Elegía a la vieja cancha de San Lorenzo. Por los viejos tablones solo pasa el viento tajeándose, como atravesando un gigantesco esqueleto. Y la soledad es más tremenda los domingos de fútbol, cuando llegan los ecos de tribunas cercanas en bandadas de truenos fantasmales. Se amarillenta el verde que fue, y no hay sol, no hay lluvia, no hay pájaro de paso que reemplace a la número 5, saltarina y alada. Una nube azulgrana se disipa en el cielo como las viejas glorias que allí fueron. Un aletazo de banderas encrespadas sacude el recuerdo, como el oleaje de una hojarasca ausente que abatió algún otoño. Y los gritos, los estallidos parecen volver desde un humo estruendoso que la distancia del cielo fue desvaneciendo. Alambrados con berretines deshilachados, apagados pregones serpenteando, coros que cabalgan los altos cables y descienden furtivos por las desguarnecidas torres, arcos inútiles como los papelitos arrojados al viento alguna vez, barandas donde a veces se recuesta la noche. Y más silencio y soledad oliendo los domingos después del mediodía, vaciándolo todo. Como si con cada uno de aquellos hinchas que fueron parte de la última multitud allí presente, se hubiese ido una gota de sangre, un hálito de vida de este gasómetro que agoniza, con todo su pasado resistiendo este último pitazo inapelable. Este poema se lo dedicamos a los hinchas de San Lorenzo de todos los tiempos.